Dari Sekolah Menengah Agama Kota Kinabalu, RTM dengan bangganya membawakan Forum Anjung At-Taqwa Sabah FM. Forum Anjung At-Taqwa, Anjung At-Taqwa. Forum Anjung At-Taqwa Sabah FM. Biar satu ayat yang penting bermanfaat. Bersama moderator anda, Ustaz Ramli Daud. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي يسر ولا تعسر ربي tamim bil khair. Alhamdulillah, pertama dan selama-lamanya marilah kita terus memanjatkan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana alhamdulillah pada malam ini kita berada dalam taman-taman syurga iaitu Majlis Ilmu Forum Anjung At-Taqwa Sabah FM. Bagus bah. Sebelum itu saya mau dengar sekali lagi suara anak-anak kita di Sekolah Menengah Agama Kebangsaan Agama Kota Kinabalu dengan nada yang semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah, bergagar terus. Macam mau habis sudah ni tau. Semangat dia ni. Allah. Baiklah, alhamdulillah pada hari ini 23 Jun 2022 bersamaan 23 Zulkaidah 1443 Hijri. InsyaAllah mudah-mudahan dengan majlis ilmu yang kita adakan pada malam ini di Surau Ar-Rahman, Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Kota Kinabalu, tajuk forum kita pada malam ini sudah bergema di radio kita beberapa hari ini. Iaitu cemerlang dunia, cemerlang akhirat yang insya-Allah akan dikupaskan dalam tempoh lebih kurang 1 jam. Kita bersama-sama bersiaran secara langsung dalam forum Anjung At-Taqwa. Bukan sahaja di radio, tapi muka adik-adik juga akan ditayangkan di FB rasmi Sabah FM. Jangan malu, handsome semua sini ni, jangan risau. Nampak handsome. Siapa rasa handsome, angkat tangan. Subhanallah. Yang perempuan pun rasa handsome. Baiklah, yang akan mengupas forum kita pada malam ini, dekat dengan saya, di kiri saya, orang yang saya segani, Sahibul Fadilah, Ustaz Dr. Haji Muhammad Ali bin Abdullah, Timbalan Mufti Kerajaan Negeri Sabah. Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat. Ya, Saya nampak doktor tadi macam bergagar juga bila dengar suara anak-anak kita. Tapi tidak. Yang penting malam ni kita kongsikan ilmu untuk anak-anak kita doktor, insyaAllah. InsyaAllah. Baiklah, rakan panel beliau yang ini kalau anda kenal masalah ni anak-anak kita ni, iaitu yang berbahagia Ustaz Haji Muhammad Zamri Kautis Abdullah, penolong kanan ko-kurikulum Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Kota Kinabalu. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah sehat tuan. Rupanya lama anda jumpa, kena hantar pergi sini Ustaz. Begitulah tuan. Begitulah. Alhamdulillah. Saya yang menurut perintah ikutlah Ustaz. InsyaAllah pada malam ini mungkin di kelas lain dia punya aura, di radio lain aura Ustaz kita ni. InsyaAllah. Pasti mau tengok aura dia lain, nantikan sampai di hujung rancangan pada malam ini. InsyaAllah. Baiklah, mari kita mulakan mukaddimah forum kita pada malam ini. Sahibul Fadilah, Dr. Wahyu pertama yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkaitan dengan ilmu. Apa surah yang berkaitan dengan ilmu? Jangan jawab. Nanti doktor akan jawab. Dan doktor akan jelaskan apa wahyu pertama yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi silakan doktor. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdiyahu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Amma ba'd, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Ustaz moderator kita, Ustaz Ramli Daud, rakan ataupun sahabat lama saya yang tak jumpa, tiba-tiba malam ni jumpa di sini, Ustaz Zamri, Abdullah, anak-anak, mungkin ada penolong kanan sekolah ataupun ini warden asrama, anak-anak, pelajar-pelajar laki-laki, pelajar-pelajar perempuan yang saya hormati dan sayangi, berkaitan dengan ilmu wahyu yang pertama yang diturunkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkaitan dengan ilmu, walaupun di dalam surah ini terdapat perbezaan pendapat di kalangan para ulama. Mungkin ada yang mengatakan suratul Alaq, iaitu yang bermula Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, ini bukan merupakan surah yang pertama, tapi ada ulama yang mengatakan ini merupakan wahyu yang pertama yang diturunkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana di dalam suratul Alaq tadi, Iqra, perkataan Iqra tadi disebut sebanyak 2 kali. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram. Sebutan Iqra sebanyak 2 kali di dalam surah ini menunjukkan kepada mubalaghah. Mubalaghah di dalam bahasa Arab artinya melampau-lampau ataupun memberikan satu tekanan yang menunjukkan betapa pentingnya ilmu kepada setiap insan, setiap manusia di atas muka bumi ini. Iqra itu merupakan fi'il amar. Saya rasa kamu semua faham fi'il amar itu apa, pelajar-pelajar agama di sini. Fi'il amar yang menyuruh kita untuk membaca. Kenapa kita disuruh untuk membaca? Sebab melalui pembacaan ini akan menghasilkan ilmu yang disalurkan melalui pemikiran manusia. Kita mendapat ilmu yang kita baca disalurkan ke akal kita, pikiran kita, yang mana dengan adanya ilmu yang melekat di fikiran kita itu akan membolehkan akal kita ini diangkat ke satu derajat yang mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kepentingan ilmu, peranan ilmu di dalam diri kita. Yang mana dengan adanya ilmu tadi akan dapat memberi petunjuk kepada akal manusia untuk dia bersikap dengan waras, untuk dia bercakap dengan waras. Sebab tanpa ilmu tidak mungkin kita dapat bercakap dengan waras. Kita bezakan sahaja antara orang jahil dengan orang yang berilmu. Kalau orang yang berilmu, bila dia bercakap ni penuh dengan hikmah. Cakapnya itu penuh dengan hikmah. Kemudian penuh dengan budi bahasa. Dan menyejukkan hati kita. Tapi orang yang jahil ini, bila dia bercakap, ada rasa satu macam keangkuhan di dalam diri. Ada rasa macam asad dengki. Dan bila dia bercakap, kita rasa panas. Ini orang jahil. Dan ilmu ini juga dapat menanamkan satu pendirian dan keyakinan yang tinggi di dalam diri seseorang itu. Dengan adanya ilmu, seorang itu dapat melakukan satu amalan dengan betul tanpa dibisungkan oleh syaitan. Sebab itulah Nabi SAW selepas daripada peperangan Badar, ada berapa orang-orang kafir Quraisy Mekah yang ditawan oleh Nabi SAW. Yang mana di dalam tawanan ini Nabi SAW memberikan pilihan kepada mereka yang tidak mampu untuk menebus diri mereka supaya mereka ini mengajar 10 orang anak-anak orang Islam yang berada di Madinah. Mengajar mereka ini membaca dan menulis supaya mereka ini faham. Supaya mereka ini boleh mendapatkan ilmu. Begitu juga Khalifah Al-Ma'mun. Khalifah Al-Ma'mun ini merupakan Khalifah Al-Abbasiyah yang ke-7, yang meninggal pada tahun 218. Merupakan khalifah yang bagus, cemerlang di dalam ilmu. Dia mengatakan, la nuzzata alladha minan nazari fi uqulir rijal. Dia kata tidak ada sesuatu hiburan yang paling melazatkan, melainkan kita melihat kepada akal seseorang. Menunjukkan kepada kita bahawa ilmu itu penting. Apabila kita sebut akal,
seorang itu akan menulis kitab berdasarkan kepada pemikiran dia. Ya kah? Ada orang menulis kitab tanpa berdasarkan pemikiran kah? Tidak ada kan? Jadi orang bila menulis kitab berdasarkan kepada pemikiran, itu yang dimaksudkan di situ ialah membaca, mencari ilmu. Dengan membaca kita dapat ilmu. Begitu juga Ibnu Mubarak. Ini Abdullah bin Mubarak, seorang tabi'in yang meninggal pada 118. Yang mana Ibnu Mubarak dikatakan kepadanya, "Ya Aba Abdurrahman, ya Aba Abdurrahman, law kharajta fajalasta ma'a ashabika faqal inni idza kuntu fil manzil jalastu ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Dia mengatakan apabila ditanya, diajukan soalan kepada Ibnu Mubarak, "Wahai Ibnu Mubarak," dia kata, "Ini apakah kau tidak patut keluar? Kami tengok kau berkurung saja di rumah. Tidak pandai keluar. Keluarlah kau sekali-sekala. Kan bersama dengan para sahabat kau berbincang dan sebagainya." Dia katakan, "Saya walaupun saya duduk di rumah," dia kata, duduk dengan ashabil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang dimaksudkan dengan sahabat Nabi ialah kitab, buku itu. Menunjukkan kepada kita juga di sini tentang kepentingan ilmu. Antara ilmu ini, peranan ilmu ini di dalam kehidupan kita, yang pertama, tahassun az-zaka wal qudrat al-aqliyah. Artinya meningkatkan pemikiran, kebijaksanaan kita dengan membaca, meningkatkan kebijaksanaan kita dan kemampuan kita untuk berfikir. Yang kedua, takhfid at-tawatur, mengurangkan tekanan kita. Bila kita membaca stres, kan habis-habis pergi kelas kena marah guru saja ni. Dimarah guru saja kita ni. Jadi kita membaca, dengan kita membaca itu menghilangkan sedikit yang kita punya ingatan kita yang selalu kena marah oleh guru dalam kelas tu. Dan yang ketiga, dengan membaca juga dapat istismar al-waqt. Itu dapat kita melaburkan masa kita. Jadi Ustaz rasa mungkin setakat itu untuk di permulaan ni. Alhamdulillah, terima kasih doktor. Maksudnya anak-anak kepentingan menuntut ilmu itu bahkan diwahyukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayat pertama itu bacalah. Maksudnya berkaitan dengan ilmu. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Yarfa'illahu allazina amanu minkum wa man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'. Barang siapa yang keluar untuk menuntut ilmu, maka seolah-olah dia berada pada jalan Allah sehingga dia balik. Maka penting tuntut ilmu sungguh-sungguh. Saya ingat sekolah ini sekolah cemerlang baru-baru ni. Jadi tahniah. Jadi kecemerlangan abang-abang kamu yang lepas ambil sebagai iktibar untuk kita pula berjaya. Sekarang ni saya mau tanya, mau kejar cita-cita kah mau kejar cinta? Cia. Ada senyum-senyum sana. Baiklah, kita beralih kepada panel kita yang kedua, Ustaz. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menyebut bahawa orang yang beriman, orang yang berilmu Allah akan mengangkat beberapa darjat. Jadi mohon yang berbahagia Ustaz untuk jelaskan maksud firman Allah Subhanahu wa taala tersebut. Silakan Ustaz. Baik, terima kasih sahabat saya, saudara pengacara majlis ataupun pengurus forum kita, pemudah acara forum kita pada malam ini, dan sahabat saya Fadilatul Syekh Dr. Haji Muhammad Ali bin Abdullah. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ayat ini kalau merujuk kepada tafsir Ibnu Katsir, Qatadah, seorang ulama mufassirin, mengatakan bahawa ayat ini turun dalam majlis ilmu. Majlis macam kita inilah. Majlis ilmu. Ayat ini turun dalam majlis ilmu, dan dalam majlis itu adik-adik sekalian, tuan-tuan dan puan-puan, kita dalam dalam 625 ini kita akan nampak pelbagai karena, dan dalam majlis inilah kita akan nampak bagaimana sikap kita sebenarnya. Okey? So, dalam sama ada kita ini bertoleransi ke dalam majlis kita ini, kita bagi ruang untuk sahabat-sahabat kita yang baru datang untuk duduk. So begitulah, kan? Jadi dalam sesuatu majlis ini kita akan nampak ini.
Jadi kita sebagai manusia yang hidup, orang kata manusia yang hidup tidak dapat lari daripada hidup bermasyarakat ini, tonton dan puan-puan adik-adik sekalian, maka dapat tidak kita akan melihat apa yang berlaku dalam persekitaran kita ini. Dan kalau kita tengok daripada ayat Allah tadi itu, yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat, itu Allah mengangkat, yarfa'illahu allazina amanu minkum, Allah mengangkat di kalangan kamu itu, yang beriman di kalangan kamu, wallazina utul ilma, dan orang-orang yang diberikan ilmu itu darajat, beberapa darajat. Baik. Jadi adik-adik sekalian yang di depan ini lah, saudara pendengar semua yang ada di YouTube, karena ini siaran langsung YouTube ini. Kalau kita tengok, ketika kita berbuat baik, akan orang berbuat baik dengan kita. Maka begitulah sebaliknya. Kalau kita tidak berbuat baik, orang akan buat tidak baik dengan kita juga. Maksudnya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau kita tengok ayat sebelum daripada ayat yarfa'illahu allazina amanu minkum tadi, ya ayyuhallazina amanu idza qila lakum tafassahu fafsahu. Wahai orang-orang yang beriman, kata Allah, idza qila lakum, apabila dikatakan bagi kamu, tafassahu, bagi lapang. Dalam majlis ini kan, tafassahu, maka kamu kena bagi lapang. Wa idza yafsah, ayat itu kita tafassahu, lepas itu dikata macam mana? Yafsahillahu lakum. Kalau kita bagi ruang yang lapang untuk orang-orang yang dalam sesuatu majlis itu, Allah akan lapangkan untuk kita. Dan selepas daripada itu ayat Allah berbunyi dia kata wa idza qila lakum fanshuzu, kan? Apabila dikatakan bagi kamu berdiri, maka berdirilah. Jangan keras kepala. Maksudnya apabila diarahkan ikut. Jadi adik-adik yang dirahmati Allah sekalian, tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita tengok daripada ayat ini, daripada zahir ayat ini saja pun apa saja yang kita buat, kita akan dapat balasan yang setimpal. Kalau kami orang di Keningau kan, dusun di Keningau lah, dia kata what you give, you get back. Tuh. Kan, orang Keningau dia cakap begitu, dusun Keningau cakap begitu. Ramin orang Keningau sini. Yang di atas itu pun semua orang Keningau kan. Kita promote sedikit Keningau, Tuan Dokter. Jadi adik-adik sekalian, dalam hadis yang lain, sabit dalam hadis yang lain, Nabi kata, man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah. Al-Kamakal. Nabi kata, siapa-siapa yang membina untuk Allah itu masjid, Nabi kata, banallahu lahu baitan fil jannah. Allah akan bina rumah untuk dia di surga sana. Allah tidak bagi kita kereta besar-besar. Kita buat masjid kan bentuk macam rumah kan. Allah tidak balas dengan kereta besar, tidak. Kita buat masjid yang bentuknya macam rumah ini, Allah balas dengan rumah juga. Maknanya apa yang kita buat, kebaikan yang kita buat, setimpal itulah balasan dia. Kan, kalau tidak tahulah kalau dokter Ali, kalau saya bagi dia 10 ringgit contoh begitu kan. Kan dibalas dengan 10 kebaikan. Saya bagi dia 10 ringgit, dia akan bagi saya 100 ringgit. Begitu 10 kali ganda. Jenisnya sama, duit juga. Tidak boleh kalau saya bagi dia duit 100 ringgit, dia bagi pula saya pisang, sesikat pisang. Itu bukan balasan yang setimpal lah. So ini adik-adik sekalian, apa saja yang kamu, kalau kita ambil daripada skop kita di sekolah ini, apa saja yang kamu buat. Ini adik-adik ini. Ada di belakang nih. Apa saja yang kamu buat di sekolah ini, kamu tidak mendengar cakap, contoh, apa yang kamu buat itu, kamu membuli kawan-kawan kamu, kamu akan dibuli juga suatu hari nanti. Apa yang kita buat itu kalau baik-baik, kalau jahat-jahat, balasan dia kan. So adik-adik yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, so jelas itu kalau kita beri kelapangan kepada orang lain, Allah akan beri kelapangan kepada kita insyaAllah. Dan baik, interaksi kita di dalam kehidupan ini adik-adik sekalian, dalam masyarakat ini sangat memerlukan sikap bekerja sama, tolong menolong. Sangat memerlukan sikap kerjasama atau tolong menolong yang mana kita ini tidak dibenarkan mementing diri sendiri. Macam dokter cakap tadi lah. Kita tidak dibenarkan sebagai hamba Allah yang tarafnya hamba ini, kita tidak dibenarkan untuk mementingkan diri sendiri, apatah lagi meninggi diri. Meletakkan diri kita ini tinggi, itu kerja Allah.
Itu sebab yarfa'illahu alladzina amanu minkum tadi itu Allah yang meninggikan derajat, bukan kita pandai-pandai letak diri kita. Jaga saya ini dokter nih. Oh, contoh begitu kan. Saja mengusik sahabat, lama tidak dijumpa nih. Jadi sahabat menguji, oh saya ini dokter, Ustaz Zamri, kok dekat-dekat saya jangan main-main. Saya ini dokter, contoh begitulah. Tapi dokter sahabat kita ini dia bukan begitu. Tapi maksudnya jangan pandai-pandai letak diri kita di tempat yang kita rasa kita berada di situ. Sepatutnya bukan di sini. So adik-adik sekalian, untuk kesimpulan kepada persoalan tadi, apabila kita patuh dengan petunjuk Allah ini, apabila disuruh berlapang, suruh berdiri. Mananya kalau disuruh sholat, sholatlah. Belajarlah. Jangan lagi keras kepala. Ya, karena disitulah kita, apabila kita menurut dengan petunjuk ini, adik-adik sekalian, bila kita menurut, itu sudah ada orang yang iman tadi. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma. Iman dan ilmu. Jadi apabila kita meyakini dengan perintah Allah itu yang kata iman tadi itu dalam diri kita, dan kita memahami dengan konsep petunjuk Allah itu, perintah-perintah Allah itu untuk kebaikan itu kita paham, yang itu konsepnya ilmu. Maka apabila iman dan ilmu telah terkumpul dalam diri kita, disitulah diri kita, derajat diri kita akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekian untuk pusingan ini, kembali kepada moderator. Alhamdulillah, terima kasih Ustaz. Maksudnya anak-anak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insyaallah kita ada harta yang banyak, kita yang sakit kepala menjaga. Terbalik. Jadi betapa pentingnya. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala mengangkat orang yang berilmu. Jangan kita risau. Kita gunakan masa untuk menuntut ilmu ini, tuntutlah ilmu bersungguh-sungguh. Pesan tadi Ustaz tadi sudah pesan. Jadi gunakan masa untuk menuntut ilmu supaya Allah Subhanahu wa taala mengangkat darjat kita yang menuntut ilmu insyaallah. Baiklah muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, baik yang berada di surau Ar-Rahman ini ataupun yang tengah mendengar forum Anjung At-Taqwa, mungkin tengah driving kereta, buka radio Sabah FM, dengarkan majlis ilmu kita pada malam ini, forum Anjung At-Taqwa, cemerlang dunia, cemerlang akhirat. Baiklah muslimin muslimat dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dokter, tuntutlah ilmu dari buai hingga ke liang lahat. Ini menunjukkan dokter betapa pentingnya menuntut ilmu itu, sehingga sampai akhir hayat kita pun masih ditekankan tentang menuntut ilmu ini. Jadi dokter mohon untuk kita kongsikan, mudah-mudahan kita dapat ilmu juga pada malam ini. Silakan dokter. Ya, terima kasih Tuan Dorita. Hadis tadi dalam bahasa Arabnya berbunyi udhulubu al-ilma ini isnadnya dia tidak ada isnad hadis ni. Senarannya tidak ada. Cuma segi makna dia sahih. Artinya kita disuruh untuk menuntut ilmu itu daripada kecil sampai kepada besar. Daripada kecil kita dilahirkan sampai ke besar. Kalau kecil-kecil biasanya dalam perut ibu kita lagi. Ibu-ibu biasanya membacakan ayat-ayat suci Al-Quran ataupun melakukan zikir-zikir yang tertentu. Kenapa kita disuruh untuk menuntut ilmu daripada kecil sampai ke besar? Sebab ilmu Allah Subhanahu wa taala itu cukup begitu luas. Ilmu Allah Subhanahu wa taala luas. Tidak mungkin untuk kita mencapai ilmu itu sepenuhnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam suratul Kahf ayat 109, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfida kalimatu rabbi walau ji'na bimislihi madada. Artinya sekiranya lautan itu menjadi tinta untuk menulis ilmu Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi ini sahaja, nescaya habis air laut itu yang dijadikan tinta. Walaupun didatangkan 2 kali seperti air laut itu habis juga. Menunjukkan kepada kita betapa luasnya ilmu Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita nak membicarakan tentang kepentingan ilmu ini begitu luas, cukup. Cuma mungkin ada beberapa perkara yang dapat kita renungkan bersama di sini tentang kepentingan ilmu ini. Yang pertama, ilmu ini dapat memberikan petunjuk kepada kita ke jalan yang benar. Untuk kita membezakan mana yang betul, mana yang salah. Mana yang
sepatutnya melanggar perintah Allah SWT, mana yang tidak melanggar perintah Allah. Mana yang mengikut sunnah, mana yang tidak mengikut sunnah. Ilmu ini memberikan petunjuk kepada kita. Allah SWT berfirman dalam surah Al-Isra ayat yang ke-9. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna hadzal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minina alladzina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Yang mana di dalam ayat ini diterangkan kepada kita bahawa Al-Quran itu menjadi petunjuk kepada orang-orang yang mencari kebenaran. Menunjukkan kepada kita sini, apabila kita membaca Al-Quran, di dalam Al-Quran itu, pelbagai ilmu kita boleh dapat. Dengan ilmu itu akan menunjukkan kita ke jalan yang lurus. Yang kedua, ilmu ini dapat mengenalkan kita. Mengenalkan kita siapa Tuhan kita. Siapa Khalik kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Ankabut ayat yang ke-69, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Dan orang-orang yang berjuang bersungguh-sungguh untuk mencari kebenaran, untuk menuju jalan yang lurus, maka kami akan berikan hidayah petunjuk kepada mereka. Dan Allah bersama orang-orang yang melakukan kebaikan. Menunjukkan, membuktikan kepada kita di sini, dengan kita menuntut ilmu tadi, kepentingan ilmu dapat membawa kita untuk mengenal siapa Tuhan kita yang telah menciptakan kita di atas muka bumi ini. Ilmu juga dapat menunjukkan kita cara beribadat dengan betul. Tanpa ilmu tidak mungkin kita melakukan ibadat dengan betul. Sebab itulah orang yang berilmu, walaupun dia semayang 2 rakaat, lebih baik dengan orang yang jahil yang semayang 60 rakaat. Ya kan? Sebab itu Ibn Hajar Al-Asqalani, Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, dia mengatakan al-muradibul ilmu al-ilmu asy-syar'i alladhi yufidu ma'rifati ma yajib 'ala al-mukallaf min amri dinihi fi ibadatihi wa muamalatihi wal ilmu billah wa sifatihi wa ma yajib lahu min al-qiyam bi amrihi wa tanzihi 'anil naqais. Yang menunjukkan kepada kita di sini, yang dimaksudkan, dia kata ilmu yang dimaksudkan di sini adalah ilmu syarak. Kenapa ilmu syarak? Sebab ilmu syarak ini yang dapat menunjukkan kita bagaimana kita melakukan ibadat kita, puasa kita, solat kita, haji kita dengan cara yang betul. Dengan ilmu syarak ini dapat kita mengenal Allah Subhanahu wa taala. Dan yang keempat, dengan ilmu ini juga kita tidak mudah dibisungkan oleh syaitan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Fatir ayat yang ke-28. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Sesungguhnya orang-orang yang takut kepada aku, kata Allah Subhanahu wa taala, adalah para ulama. Kenapa para ulama? Sebab ulama ini mempunyai ilmu. Dengan ilmu yang ada pada mereka, sekiranya mereka berikhlas beramal dengan ilmu tersebut, maka Allah akan memberikan kefahaman yang mendalam kepada mereka. Allah akan menyinari hati-hati mereka. Sebab itu syaitan takut untuk memisungkan para ulama ini. Tapi orang yang jahil mudah sahaja dibisungkan oleh syaitan, menyebabkan mereka kadang-kadang melakukan ibadat ditambah-tambah ibadatnya. Jadi kita tak mau macam begitu. Jadi kita mau adik-adik di sini, baik lelaki-lelaki ataupun perempuan, berusaha untuk menuntut ilmu agar ibadat dapat dilakukan dengan yang baik. Begitu juga orang yang menuntut ilmu ini dicintai Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala cinta kepada ilmu. Cinta kepada dia punya ulama-ulama. Allah Subhanahu wa taala di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahalallahu lahu tariqan ila jannah." Siapa yang berada di satu jalan menuntut ilmu, maka dia akan dipermudahkan Allah Subhanahu wa taala untuk jalannya masuk ke syurga. Menunjukkan kepada kita betapa pentingnya ilmu, dengan sebab dengan orang yang menuntut ilmu ini, Allah Subhanahu wa taala mempermudahkan jalan-jalan kamu ini untuk masuk ke syurga. Untung kamu ini. Dan Allah Subhanahu wa taala juga akan membantu para ulama'nya. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Siapa yang menyakiti ulama-ulama aku, kata Allah Subhanahu wa taala, maka aku membenarkan supaya orang ini diperangi. Jadi mungkin banyak lagi ini kepentingan ilmu yang tidak Ustaz dapat kupaskan. Memandangkan kita sebagai signal untuk memasingkan kepada kita punya menderita ini. Silakan menderita. Alhamdulillah, terima kasih doktor. Doktor ada sebut tadi bahawa Allah Subhanahu wa taala menyebut jika dikumpulkan lautan itu seluruh itu jadi tinta,
Tidak cukup. Tidak cukup. Kita mau gambarkan keluasan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Maka apa pengajarannya sebenarnya? Jangan kita sombong dengan ilmu yang kita ada. Bilang orang Sabah jantan birang lah, Pak. Begitulah. Bila Allah bagi ilmu, kita pandai ilmu ini, jangan sombong. Jangan tapuk-tapuk. Bila kawan mau bertanya, anda boleh, aku pun dah pandai ini. Padahal dia pandai, anda boleh. Sepatutnya ilmu ini, sifat ilmu, bila kita kongsi, maka Allah akan tambah lagi ilmu kita. Allah akan tambah. Jadi jangan luki. Kalau tadi Ustaz Zamri sebut, what you give, you get back. Bahaya orang keningau ni. Tapi Ustaz, orang bakut bilang, ini orang tua-tua ni. Bila orang bergaduh, information is power. But dia bilang, knowledge is powerful. Ini orang tua-tua di kampung kami, Ustaz. Jadi begitu. Jadi Ustaz, biasakah anak-anak dengar, manjadda wajada? Biasakah? Oh, saya baru dengar hari ini. Maksudnya, siapa yang bersungguh-sungguh, dia akan dapat. Jadi begitulah Ustaz. Dalam menuntut ilmu pastinya ada cabaran, dugaan dalam kita menuntut macam-macam. Merupakan ujian kita dalam mencapai sesuatu matlamat. Kita menuntut ilmu pasti ada ujian. Jadi mohon yang berbahagia Ustaz kongsikan ganjaran bagi orang yang berusaha dalam menuntut ilmu. Silakan Ustaz. Baik, terima kasih sahabat saya pemudah acara untuk forum kita pada malam ini. Baik, sebentar tadi sahabat saya Dr. Muhammad Ali sudah pun baca ayat salah satu daripada ganjaran untuk kita yang berusaha menuntut ilmu ini adik-adik sekalian, di mana Nabi kata hadis ini diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Nabi kata man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa-siapa yang berjalan, kata Nabi, untuk menuntut ilmu, Allah akan permudahkan jalannya ke surga. Sekarang ini yang adik-adik depan saya ini semua berada di SMK Kota Kinabalu ini sedang menuntut ilmu. Di sini ada yang dari Tawau, dari Keningau, dari Sandakan. Yang kamu datang ini sebenarnya kamu sedang menempuh jalan-jalan ke surga. Itu sebab apabila begitu besarnya ganjaran yang Allah beri kepada orang yang menuntut ilmu, adik-adik sekalian, disitulah godaannya sangat besar. Antara godaannya ialah syaitan mengganggu kamu nih. Ini orang-orang beriman ini tahfiz 30 juzuk nih. Hafizah 30 juzuk semua nih. Maka di situ kuatnya gangguan ataupun godaan-godaan syaitan itu untuk kita. Maka di situ yang ramai di kalangan kita ini kalah. Nah, saya bercakap, Tuan Moderator, saya bercakap apa yang wakil berlaku dengan murid-murid kami ini. Maka disitulah kamu kadang-kadang, bukan kadang-kadang, banyak kali kalah dengan godaan syaitan ini. Dan syaitan kata kamu belajar, kamu dapat belajar. Syaitan kata janganlah kamu menipu guru kamu, handphone itu bagi dengan ibu bapa kamu. Tapi kamu sembunyikan handphone itu, kata yang kamu itu tidak ada handphone. Nah, itu salah satulah kan. Apabila guru kata, kamu pergi sana, kita berkumpul di sana, kamu lagi masih ramai-ramai lagi cerita-cerita entah apa di sana kan. Mananya kamu ini godaan syaitan untuk kamu sangat kuat dan kita banyak kali kalah di situ. Tapi jangan susah adik-adik sekalian, begitu kukuh kuatnya godaan syaitan itu ganjaran disediakan untuk kita sebenarnya sangat banyak. Jadi Allah, kita sekarang ini Allah sedang menyediakan kita jalan-jalan ke surga. So niat adik-adik semua nih kena baiki untuk menuntut ilmu sini. Baik. Di dalam ayat yang lain untuk menjelaskan tentang ganjaran kepada orang-orang yang berusaha menuntut ilmu ini, adik-adik sekalian, dalam hadis yang diriwayatkan daripada Abu Darda, yang mana Abu Darda kata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innahu la yastaghfiru lil alimi man fis samawati wa man fil ardi hatta al-hiyani fil bahr. Abu Darda kata, saya dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, dia kata macam mana? Innahu la yastaghfiru lil alim, sesungguhnya memohon ampun bagi orang yang alim. Orang yang alim ini orang yang berilmu. Memohon ampun bagi orang yang berilmu ini, kata Nabi, yang mana dia kata, man siapa-siapa fis samawati di langit,
wa man fil ardi, dan di bumi. Jadi di sini adik-adik sekalian, maknanya apa kalau kita kira makhluk yang ada di langit dan di bumi ini boleh kita kira kah? Dia waman fil ardi, hatta yang cacing-cacing bulalang-bulalang yang kamu pergi tangkap buat pancing, pergi memancing itu kan. Kalau yang pakai joran dulu-dulu lah. Itu pun memohon ampun untuk kita. Ini karena kita menuntut ilmu. Man fis samawati wa man fil ardi hattal hiyan. Sehingga burung hiu. Hiu ini bahasa Indon, bahasa ikan hiu, lebih kurang begitulah kali. Fil bahar, di dasar laut sana. Nah, jadi adik-adik sekalian, kalau kita tengok begitu sekali ganjaran kita yang menuntut ilmu ini, kalau boleh lah kan seumur hidup ini, tidak adalah dalam hati kita ini, lepas SPM saya tidak mau belajar sudah. Nah, begitu kan. Kita tidak akan rasa berpuas hati dalam menuntut ilmu karena ganjaran-ganjaran untuk menuntut ilmu itu. Dan yang paling utama lagi adik-adik sekalian, kita orang yang menuntut ilmu ini, ganjaran kita ini lebih utama daripada seorang ahli ibadah. Ahli ibadah, katalah dia sholat 1000 rakaat. Kita sholat 4 rakaat dia pun. 1000 rakaat yang dia sholat itu tanpa ilmu, dia tidak tahu benda-benda yang membatalkan sholat, membatalkan wudhu, dia tidak tahu kan. Dia rasa, saya punya dah ini hitam sudah, ini rajin bahasa sholat ini, contoh begitu kan. Hitam sudah nih, rajin sholat. Tiba-tiba di akhirat besok tiada langsung. Yang kita sholat 4 rakaat saja, alhamdulillah, pahala bukan main banyak lagi. So ini kelebihan ganjaran untuk orang-orang yang menuntut ilmu. Sebab itu adik-adik sekalian, dari awal lagi yang dibaca oleh sahabat panel pertama tadi kata, yang menuntut ilmu itu daripada minal mahdi ilal lahdi itu, daripada liang lahat, daripada buayan sampai ke liang lahat itu. So adik-adik sekalian, jangan terbuai dengan keadaan kamu di sini, menuntutlah ilmu, ganjarannya sangat banyak. Terima kasih, kembali pada Alhamdulillah, terima kasih. Maksudnya ganjaran pahala kepada orang yang menuntut ilmu itu lebih besar daripada ahli ibadah. Nabi SAW menyebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh At-Tirmizi, man arada dunya fa'alaihi bi'ilmi, wa man arada al-akhirah fa'alaihi bi'ilmi, wa man aradahuma fa'alaihi bi'ilmi. Barang siapa yang berkehendaki dunia, kena ada ilmu. Yang kehendaki akhirat, kena ilmu. Yang mahu dua-dua, ilmu. Maka betapa pentingnya orang yang menuntut ilmu. Baiklah, muslimin muslimat yang berada di luar, yang mendengarkan Sabah FM, seterusnya anak-anak yang berada dalam surau Ar-Rahman, Sekolah Menengah Kebangsaan Agama KK, tidak adil rasanya kalau moderator saja yang bertanya ni. Saya mau dengar juga suara anak-anak yang ada di sini mewakili pelajar SMAC ini. Jadi saya ingat macam dah sabar sudah dia mau baca, relax dulu dek, buat bertenang. Kalau boleh bagi nada yang ini sedikit supaya timbalan mufti kita pun semangat mau menjawab. Okey, kalau bersedia silakan dek. Sebut nama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اسمي محمد نقيود أذهب إلى المدرسة الوطنية الدينية في كوتا كينابالو. Syakali Arab. وجه هذا السؤال إلى نائب مفتي ولاية صباح. الفشل مرة واحدة لا يعني الفشل إلى الأبد. كيف تزيد الدافع لدى الطلاب وحتى أولياء الأمور أنفسهم لمتابعة السعي وراء المعرفة. Maksud saya, gagal sekali tidak bermakna gagal untuk selamanya. Bagaimana cara meningkatkan motivasi kepada pelajar, bahkan ibu bapa sendiri dalam meneruskan usaha menuntut ilmu? Terima kasih. Alhamdulillah. Jadi kamu mau doktor jawab bahasa Arab kah? Bahasa Melayu? Beliau tidak masalah nih. Yang masalah moderator nih. Okay, silakan doktor. شكرا يا طالب المحبوب لدينا على تحدثك باللغة العربية ممتاز لكن أتحير كما قال سيد الرئيس إما أن أجيب باللغة العربية أم أجيب باللغة الملوية. Jadi macam mana? Saya jawab dalam bahasa Malaysia ke bahasa Melayu kan ni? Dua-dua.
perlu kita ingat di dalam usaha kita untuk menuntut ilmu ini, pelbagai cabaran dan rintangan yang kita hadapi. Kadang-kadang kita gagal. Kan? Tapi Allah SWT melarang kita untuk berputus asa. Dilarang kita untuk berputus asa. Ini berdasarkan kepada ayat Allah SWT dalam surah Yusuf. Ayat yang ke-86. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wala tay'asu min rauhillah. Innahu la yai'asu min rauhillahi illa al-qaumul kafirun. Jangan kamu berputus asa daripada rahmat Allah. Dan tidak adalah orang yang berputus asa daripada rahmat Allah itu melainkan orang-orang yang kafir. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani merupakan seorang ulama yang hebat, mengarang banyak kitab. Karangan Haji Ibn Hajar Al-Asqalani banyak, antaranya yang terkenal Bulughul Mughram, Fathul Bahri, Tahzib At-Tahzib, Al-Habib. Ini merupakan karangan ulama yang terkenal ini. Dilahirkan di Fustat, Mesir. Ustaz Zamri kita daripada Mesir, dia tahu tempat ini. Ini ulama yang hebat ini. Tapi di peringkat permulaan pengajiannya, ulama ini bodoh. Minta maaf Ustaz, mungkin perkataan ini kurang sesuai sikit. Kenapa kita katakan bodoh? Bertahun-tahun dia belajar dengan gurunya, masih dia tidak pandai membaca dan tidak pandai menulis. Dia ini. Lalu tiba kepada masa dia berputus asa. Dia jumpa kepada gurunya, wahai guru, izinkan saya untuk balik ke rumah. Gurunya pun berfikir, macam mana mau bagi ke ataupun tidak. Kata gurunya, baik, kau boleh balik, tapi kau datang balik. Kau baliklah, tapi kau datang balik. Bersiap-siap barang-barangnya apa semua, mau balik. Dalam hatinya, nak mau balik sudah itu. Escape. Bukan, nak mau balik sudah. Tapi di dalam perjalanan, dia balik ke rumah itu, hujan turun dengan kuat. Menyebabkan dia berlindung di gua. Apabila dia berlindung di gua, hujan makin kuat. Masuk dia ke dalam gua. Ketika dia berada di perut gua itulah, dia mendengar satu bunyi yang asing baginya. Lalu dia penasaran. Bunyi ini. Penasaran, kamu faham kah? Artinya macam ini, ya, penasaran bunyi itu. Dari bunyi apa nih? Dari mana datangnya? Dia mencari sumber bunyi itu, dia dapat. Bila dia nampak sumber bunyi itu, rupanya itu bunyi gemercikan air daripada atas menghentam sebuah batu yang besar. Batu yang besar ni bila dihantam oleh air itu, batu ini keras, kan berlubang di tengah-tengahnya. Dan tidak mungkin batu ni berlubang dalam fikirnya, melainkan dalam jangka masa yang lama. Lalu dia pun berfikir, saya punya hati, dia kata, pemikiran saya tidak sekeras batu ini. Tapi kalaulah batu ini keras boleh berlubang, kenapa saya tidak boleh menuntut ilmu dan mendapatkan ilmu? Hasil daripada kesedaran dia itu, yang melihat keadaan itu, dia pun balik kepada gurunya. Berusaha dia bersungguh-sungguh untuk menuntut ilmu, akhirnya lahir sebagai seorang ulama yang besar. Ibn Hajar Al-Asqalani. Kenapa dinamakan Ibn Hajar anak batu? Sebab dia nampak batu tadi. Jadi perlu kita ingat bahawa ilmu yang kita tuntut ini, kan kita tidak boleh putus asa. Dan kita harus yakin bahawa ilmu ini dapat membawa kita sampai ke mati. Nabi SAW di dalam satu hadis yang tarafnya muttafaqun alaihi, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a anhu amalahu ila min salasin. Sadaqatin jariyatin, ilmin yantafi'u bihi, wa waladin salihin yad'u lahu." Yang kita mau jadi syahid di sini adalah ilmin yantafi'u bihi. Ilmu yang dapat memberikan apabila mati anak Adam tadi, kan terputus segala amalannya melainkan 3 perkara. Yang syahid kita ilmu yang dapat memberikan manfaat kepada dirinya, kepada keluarga dia dan kepada masyarakat dia. Apa artinya di sini? Artinya ilmu yang kita tuntut semasa kita hidup di dunia ini, kan dia akan berpanjangan sampai kita berada di alam barzakh dan itu akan ditanya kepada kita. Artinya betapa pentingnya ilmu. Sekalinya ilmu yang baik kita tuntut, ilmu itulah akan menjadi pendinding kepada kita ketika kita berada di alam
barzakh. Dan Nabi SAW juga bersabda, innal malaika la tad'u ajnihataha li talibil ilmi. Para malaikat akan membentangkan sayapnya melindungi orang-orang yang menuntut ilmu. Begitu besarnya orang-orang yang menuntut ilmu ini. Jadi kita tidak harus berputus asa. Malahan kita harus terus berusaha. Kita kasihan jangan juhud macam kita punya guru-guru kamu di sini, Ustaz Zamri, Ustazah itu, mereka berusaha bersungguh-sungguh untuk menyampaikan ilmu kepada kamu. Jadi kita jangan sia-siakan usaha guru kita. Kita jangan pandang rendah pengorbanan ibu bapa kita yang telah mengantar kita ke sini untuk kita menuntut ilmu. Saya rasa setakat itu saja. Ya. Alhamdulillah, terima kasih doktor. Maksudnya anak-anak usaha, jangan putus asa dalam menuntut ilmu. Saya ingat ada satu lagi soalan. Sebelum tanya, saya mau tanya dulu. Ini bahasa Arab kah English lagi ni? Okey, silakan Dek. Sebut nama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Ismi wabarakatuh. Dayanku Sharifah Muizzah, tulab min Madrasah Al-Wataniyah Al-Thanawiyah Kota Kinabalu. Ana u'alij hadha as-su'al li Ustaz Haji Muhammad Zamri Kautis Abdullah. As-su'al huwa nuridu an natafawuki fi dunya wal akhirah bit-ta'kid bil ma'rifah fa kaifa tudafi' an hayatina fi dunya wal akhirah. Ingin cemerlang di dunia dan akhirat pastinya dengan ilmu. Persoalannya, bagaimana ilmu itu dapat membela kehidupan kita di dunia dan di akhirat? Terima kasih. Alhamdulillah. Jelas Ustaz? Mungkin Ustaz mau translate dusun, boleh juga Ustaz. Silakan Ustaz. طيب شكرا لرئيسنا. الحمد لله إذا سمعت أنها تتكلم باللغة العربية فكأنني أريد أن أرد عليها باللغة العربية أيضا. ولكن إذا رأينا إلى واقع فمعظم منهم لا يفهمون بهذه اللغة فإن شاء الله نحاول بقدر الإمكان أن نتكلم بهذه اللغة في مرة آتية بإذن الله في الفصل مثلا أو في المدرج مثلا ما في مشكلة إن شاء الله ولكن هذه الفرصة نتكلم باللغة الملايوية إن شاء الله. Taib, kalau pergi kepada soalan tadi adik-adik sekalian kan, kalau pergi pada soalan tadi bagaimana untuk kita mencapai ilmu itu kan? Untuk kita mencapai kecemerlangan di dunia dan di akhirat ini, adik-adik sekalian, saya pergi kepada ringkas saja hadis yang telah dibaca pun oleh sahabat saya tadi. Man arada dunya fa'alaihi bil ilmi wa man arada al akhirata fa'alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Siapa-siapa yang mau kepada dunia, kata Nabi, dia kena berilmu. Dan siapa-siapa yang mau kepada akhirat, kena ilmu juga, kata Nabi. Dan siapa-siapa yang mau kedua-dua ini, kena ilmu juga, kata Nabi. Cuma sedikit penambah baikan maklumat di sini, adik-adik sekalian, tuan-tuan sekalian. Ada yang mengatakan di kalangan ulama muhaddisin, mufassirin sendiri, kata ini bukan hadis. Okay? Dan sebahagiannya kata dia adalah manaqib asy-Syafi'i, ada dalam buku jilid 2 muka surat 139. Itulah. Tapi kita tidak persoalkan yang itu, kita ambil daripada ayat ini kan. Dia kata siapa-siapa yang mau dunia berilmu, mau akhirat berilmu, mau kedua-dua sekali berilmu. Jadi adik-adik sekalian, kalau kita tengok daripada persekitaran kita hari ini, orang-orang yang tidak berilmu ini kebanyakannya dia jadi berada di belakang kita. Kalau kita bandingkan negara dengan negara, negara yang masyarakatnya, penduduknya berilmu dengan negara yang masyarakatnya tidak berilmu, negara yang berilmu ini dia jauh ke depan. Yang tidak berilmu ini ke belakang. Maknanya tanpa ilmu kita akan jadi mundur. Kemunduran akan menghampirkan kita kepada kepapaan. Dan kepapaan akan mendekatkan kita kepada kekufuran. Dan kekufuran itu mendekatkan kita kepada neraka. Di sini. Jadi maksudnya menuntut ilmu itu bagaimana dapat kita membentuk kehidupan kita, mendapatkan kehidupan kita yang cemerlang di dunia, cemerlang di akhirat, kena dua-dua berilmu ini adik-adik sekalian. Sebab itu adik-adik sekalian, di dalam Al-Quran yang dibacakan oleh sahabat moderat panel pertama dari awal tadi kan, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Allah suruh kita membaca. Membaca itu jambatan ilmu. Jadi seolah-olah kita paham di sini Al-Quran ini berkata, manusia jangan kamu jadi bodoh.
Kamu akan jadi orang-orang yang berilmu pengetahuan. Karena apa? Karena kalau kita ini orang-orang yang tidak berilmu pengetahuan, adik-adik sekalian, orang umpat-umpat kita pun kita tidak tahu. Kan? Orang kutuk kita pun kita tidak tahu. Sebab kita tidak memiliki ilmu yang ada pada orang itu. Contohnya kalau cakap bahasa Arab, Dr. Haji Muhammad Ali ini kalau cakap Arab dia ambil PhD di Maroko. Saya promosi. Maroko Maghribi, mutakhirrij min Jamiah Maroko. Taib. Naam. Kana fi Urdun. Sebelum ini dia di Jordan. Kan? Bersama dengan Ustaz Faizi. Ustaz Faizi ada di sini. Tapi dia selanjut pelajaran pergi ke Maroko. Nah, bahasa Arab ini kacang. Saya temberang bahasa Arab tadi tu. Kan? Cuma adik-adik sekalian, bila kita ini menuntut ilmu, berilmu, contohnya bahasa Arab tadi, kamu ini belajar bahasa Arab ini, bagi semangat sedikit, Tuan Moderator, bagi semangat anak-anak didik kami sini ini, kamu ini belajar bahasa Arab nih. Sehari ini kita cabar dengan bahasa Arab itu. Kalau kita tidak dapat, kalau kita tidak menguasai ilmu itu, contoh itu, orang cakap Arab senang-senang, jam mengumpat kita dekat kita pun kita tidak tahu. Kita mungkin ketawa-ketawa, rupanya di orang mengata kita pun kan. So begitu. So, adik-adik sekalian, dalam bab-bab menuntut ilmu ini jangan sekali-kali kita leka dengan menuntut ilmu ini karena kenapa? Tadi pun moderator saudara sahabat saya panel pertama tadi pun sudah kata macam mana? Yang dia kata ini kalau menuntut ilmu ini adik-adik sekalian, kita kena tuntut ilmu ini sampai bila-bila ini karena apa? Karena kita telah diganjari dengan ganjaran-ganjaran yang besar oleh Allah Subhanahu wa taala, disediakan untuk itu. Dan yang paling penting sekali adik-adik sekalian dalam menuntut ilmu, saya mau sentuh keadaan sebenar kamu di sini. Biar satu Sabah, satu Malaysia tahu, Tuan, anak-anak kami ini semua bagus-bagus. Alhamdulillah. Anak-anak kami ini semua bagus-bagus. Walaupun kadang-kadang ada yang perlu di telinga dia nih. Kan. Geram kita dengan telinganya itu mau dicubit aja. Kita kadang-kadang ada begitu. Tapi anak-anak kami Tuhan alhamdulillah semua bagus-bagus. Insya Allah kita cabar dengan keputusan lah. Terlanjur moderator cakap terbaik SPM. Kita cabar mereka dengan SPM tahun ini. Walaupun ada sedikit bikin panas. Mau ditarik itu telinga kan. Tapi kita cabar karena mereka ini memang sangat baik. Contohnya saya bagi umum dengan seluruh Malaysia, anak-anak kami di sini semuanya bagus-bagus dan insya Allah dalam bab-bab akhlak itu walaupun ada sedikit benda yang perlu kita perbaiki, tetapi bab-bab belajar mereka ini kalau disuruh belajar mereka belajar insya Allah. So tuan-tuan dan penuh adik-adik sekalian, jangan sekali-kali leka dengan keberadaan kamu di sini. Sekejap lagi kamu ada di sini. Oke? Terima kasih. Kembali pada moderator. Alhamdulillah, terima kasih yang adik-adik, anak-anak sekalian yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, orang yang berilmu tidak akan mundur. Orang tidak ada ilmu mundur. Jadi gagal sekali tidak bermakna kita gagal untuk selama-lamanya. Bila Ustaz cakap tadi anak-anak di sini baik, sebenarnya Ustaz saya sudah terasa. Saya masuk dalam tadi ada aura tu. Sebab tu saya semangat malam ni Ustaz. Jadi alhamdulillah Ustaz atas perkongsian lebih kurang 1 jam. Tapi tidak puas. Kita bagi sedikit lagi ruang kepada kedua-dua panel kita untuk membuat sedikit kesimpulan. Silakan doktor. Ya. Disebabkan anak-anak kita di sini, pelajar-pelajar kita di sini dalam bidang keagamaan terutamanya. Jadi ilmu dalam bidang agama ini suka Ustaz memetik kata-kata Imam Asy-Syatibi dalam kitab Muwafaqat. Syatibi ada mengatakan innal syari'a arabiyatan. وإذا كانت عربية لا يفهمها حق الفهم إلى من فهم اللغة العربية حق الفهم لأنهما سيان في النطق مبتدئا فهو مبتدئ في فهم الشريعة أو متوسطا فهو متوسط في فهم الشريعة والمتوسط لم يبلغ درجة النهاية فإن انتهى إذا درجة الغاية في العربية كان كذلك في الشريعة وكان فهمه فيها حجة كما كان فهم الصحابة وغيره من الفصحاء
alladzina fahimu al-Quran hujjatan. Maksudnya di sini sesungguhnya syariat itu dia kata bahasa Arab. Dan apabila kita mengatakan ilmu syariat itu bahasa Arab, tidak mungkin untuk kita faham syariat melainkan melalui bahasa Arab. Ya kah? Ya kah? Jadi sebab kedua-dua ilmu syariat dan bahasa Arab itu berjalan seiring, kecuali yang berkaitan dengan wuju' al-i'jaz, i'jaz Al-Quran dan sebagainya, yang itu mungkin kita tidak dapat nafikan memerlukan ilmu bahasa Arab yang lebih tinggi. Maka dia kata siapa yang ilmu bahasa Arabnya sederhana di peringkat permulaan, begitu juga dia punya ilmu syariat di peringkat permulaan. Dan siapa dia punya bahasa Arab berada di peringkat sederhana, fahamannya dalam bahasa syariat pun sederhana juga. Dan tidak mungkin untuk dia mencapai ilmu yang tinggi di dalam syariat, melainkan dia mutamakin di dalam bahasa Arab. Seperti mana para sahabat yang memahami Al-Quranul Karim dengan fahaman kamilan. Bidun teraddud. Jadi saya rasa masa kita amat cemburu sangat. Ini moderator silakan. Alhamdulillah, saya serahkan terus kepada Ustaz Zamri. Baik, terima kasih sahabat saya, adik-adik sekalian untuk sedikit masa merumuskan ini. Sekali lagi saya ingin membawa semua anak-anak murid kami di sini ini kepada ayat yang mula-mula dibacakan tadi. Wa idza qila nusyuzu, apabila dikatakan kamu berdirilah maka berdirilah. So ambil ini ayat ini adik-adik sekalian, setiap kali kamu dapat arahan kena lakukan pada ketika itu juga. Sebab dalam Al-Quran ini apabila kamu diminta untuk berdiri maka berdiri. Apabila kamu diminta untuk bangun subuh itu maka bangunlah. Apabila kamu itu diminta untuk pergi kelas prep kamu pergilah. Apabila kamu itu diminta untuk pergi mandilah. Jangan buang masa dengan apa yang kamu ada di sekolah ini. Tolak mandi, tolak main, tolak tidur, tolak buang air kecil, tolak air pergi buang air besar kamu adik-adik sekalian. Kamu punya waktu untuk menghadapi exam yang kamu rasa lama lagi, ada 1 tahun lagi. Buang, tolak dengan masa-masa kamu tadi itu. Tidak sampai sebulan lagi exam sudah. So adik-adik sekalian, jangan kamu lalai dengan kehidupan kamu di sini. Hormati guru-guru kamu, ikut arahan. Terima kasih. Alhamdulillah, terima kasih. Lebih kurang 1 jam kita telah mendengarkan perkongsian ilmu daripada kedua-dua panel kita, nasihat daripada kedua-dua panel kita. Mudah-mudahan apa yang telah dikongsikan pada malam ini kita dapat manfaatnya, dan yang lebih penting ialah mudah-mudahan kita mendapat rahmat Allah Subhanahu Wa Taala dalam majlis ilmu yang insya-Allah kita mohon keberkatan Allah Subhanahu Wa Taala. Baiklah muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, terima kasih yang bersama-sama dengan kami di Sabah FM dalam forum Anjung At-Taqwa Sabah FM. Pada malam ini tajuk kita cemerlang dunia, cemerlang akhirat. Sekali lagi terima kasih kepada kedua-dua panel kita yang berbahagia, Sahibul Fadilah Ustaz Dr. Haji Ahmad Ali bin Abdullah Timbalan Mufti Kerajaan Negeri Sabah. Seterusnya yang berbahagia Ustaz Haji Muhammad Zamri Kautis Abdullah, penolong kanan Kokurikulum Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Kota Kinabalu, dan tiada dilupakan pengetua serta pentadbiran Sekolah Menengah Agama KK ini yang diperdua ataupun PIBG sekolah, Ustaz-Ustazah, Muslimin Muslimat, dan tidak dilupakan yang kita kasihi, yang kita sayangi pelajar-pelajar. Sekali lagi saya mau dengar, sebelum kita tutup, kita kasih gegar nih Radio Sabah FM. Kan? Kita mau gegar lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Saya mau pancing bani. Jadi akan datang RTM mau datang lagi sini. Anda cukup kan sejam. Jadi sekali lagi yang mendengar Radio Sabah FM diucapkan terima kasih, dan saya bagi pihak RTM juga mengucapkan kepada kru RTM kita, abang-abang kita di sana, kakak-kakak kita, mudah-mudahan mereka ini diberkati, diberikan kesehatan untuk terus menabur bakti dalam program-program keagamaan ini insya-Allah. Jadi saya bagi pihak RTM mohon maaf juga, hendaknya sepanjang saya mengendalikan forum pada malam ini ada kesilapan, keterlanjuran kata, mohon maaf. Saya akhiri dengan lafaz yang mulia. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Forum Anjung At-Taqwa Sabah FM. Biar satu ayat yang penting bermanfaat. Sabah FM. Bagus bah.